Nice. Galing oh. Oh. Hi, Fender Jazz. Say hi, Fender. Galing ni Princess, nak. Bigyan mo, bigyan mo. Galing, tumalon na. Sus. Sakit! Hey, Princess. Galing. Oh my God! One more, nak. Go, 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 go. Walang tunog yung meow niya. Princess? Ang dami. Sunod may elepante na kami. Saka bibe, Tapos crocodile. crocodile, lahat. Ito, Ayan ulit, ayan ulit. Fender, oh. Bigyan mo lang siya. I swear. Oy! Eto. Chill lang siya, oh, guys. Oh. Just, Ito si Renji. you got to be kidding me, right? And then, Ouch! si Pickles. Vincent! And then, si Vincent. Ayan yung may cone. May sakit siya. What? May sakit sa Thank you, skin. Vincent. Talaga, thank you. Thank you sa pagkain niya. And, ito si Vincent. Ay, ito pala. Si Vincent. Na-rescue din namin yan. Yes, rescue for going to heaven. Yan, si Vincent. Yan, tinan mo. Malapit sa akin. Kaya may pagkain. At ito si Pickles. Ang burhildang asong gala. Kinuha din namin. Nood ka, ma'am. Nood ka. Wala akong pagkain. Dun. Bye-bye. So, nakita natin ang galing ni Princess. Yes. Ayan na. Tatalo, no? Dapat mo yung ano. Oh. Ayan ulit. Yan. Princess. Oh my! Doon na. Kaya mo na siya. Huwag mo na nun. Ayan na. Go. Ayan na. May belo po siya. Ayan na. Go. Oh, bigyan mo. Galing ah. Naku, Ang galing ah. yung iba ba? Nice. Huwag sa jacket. Good girl. Bye-bye. Take lang, enjoy siya naman mag-jacket. Masisira yung jacket.